Alan yang mulatama parminggota di bagasan pason martang yang nahohom mahita. Amin. Ari lasni roha dosa darion dihuriata di sadok portibion. Ima ari parningotan di ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Nungasun ulaonna. Ima ulaon na sinuru ni amai tu ibana. Nunga di pasahat tu ibana nasa huaso di banua gijang dohot na di tanoon. Nuaeng manaik maibana tu banua manaik maibana tu siamun ni debata amai. Para dehon inganan tu aka na porsea di ibana. Atong tapatibul maibana Tuhan namar sangapi marede mahita. Sian buku ede nomor 630 lalu ayat seda sahat rodi ayat dulu. Tuhani diha bangsa nai marhasa soarabi memuji Tuhani edehon marajang sisa sandok roham Tibul anaki nangga bejol mai nama gatu siar sakmi na pangoluhoni ijakon hitabe kabe jambar nai sesorang hitamu se diado padai Patibul Tuhani Raja Pargonui Now he do Tuhan tai siana matei marende hitabe memuji sang abdi ileodo tu hitabe ngoluna totongi Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Songonodo di dok Tuhani, bahenok kudo sugut namonangi, rap dohot au hudul di habak saki, songon au namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargo kuna sohatu dosan, sai pargogoi mahami maka porsyai anakmu na sasadai, si pangulu hami nama naik tu surgo, asa huparohau kami roha banua gijang
marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku Eden nomor 10 ayat dulu. Yesus horo uluri luhut nana porseai luasmu anggo hami ohago luana mion ohasonangana mion ohago Suru Togu Rohanami Asahami Magalehon Tuhoda Sahasagapon. Tatangihon mapatik ni debata di pesta Arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima sian Hosea onom ayat tulu. Sai manada mahita, sai ringgas mahita mangiahi parbinotoan di Jahoba, tudoson buha siang arido, sitong ni habibicarna, jala sai narodo ibana songon udan, tuhita songon udan nene, na mamornohi tanoi. Ima sahatna, atong rap mangidogo kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hopar tupatikmi. Amin. Marede hita sian buku Eden nomor 122 ayat 2 dot ayat dulu. Sol solido rohaku nagoko saitoto ay bonak ari-ariku naubah dengan bolong. Sai jojo tuhu tadi kon jalani detik kori Kristeno ape utono jalan magoli. Tatopoti madosata tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatudosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Narodo kami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula kami marhite-hite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamas tutudo kami hona uhum kami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do kami nuaing alani i. Asi maroham di kami ale debata nami pardinggan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami salhutna jala suruh mato di purbadia turoha nami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon gabe sahat kami tu hanguluan nasora suda na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahini tarbain ibana do panguluhon ro di ujung ni akka sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marede mahitasian buku Eda nomor 100 sada ayat 2 dot ayat 5. Epistel di pesta Ari Hananaik ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Heber 12 ayat sada sahat rodi ayat onom. Di baheni nang hitape ala nasai torop nisitidangi humalia kita tapi ako ma nasa napasoraton rodi dosa nagirgir makaliangi jala marbengit ni roha mahita marlojong tubagasan paraloan na socon di culuta. Taberek maido kia paursiani jalan na paucumosa ima Yesus nanganawon hon parsilamoni singkat nilas ni roham tohap na ina sodi tegoni halian gabe hindu disiano dibagaisan di debata. Paingot-ingot hamu maibana na pataototon paraloan si songoni dopa ibana sian akka pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate todimuna. Dang adong dope pola tiris mudan muna lao mangalo di parukilon maralahon dosai. Nungalupa hamu di pangapulon na hinatahon na tuhamu ala anak hamu ainin na do alea naha unang tois roham di pangajarion ni Tuhani jala unak kumadele jupa di picak ko. Ai dia Tuhani do na hinaholongan ni bahana jala dirisi do gano panak na cinakona. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tapi gema kor gabungan seksi paropuan.
Marede mahita sian buku ede nomor 747 ayat 1 dot ayat 2. Tuna koi dalani dalana mat muliai ondo tokton tangiaki Tuhan patokolah kaki sai tunggu Tuhan baik langsung tulang bumi Tuhan muda koma sai lapa tokolah kaki Naholo au di naholo o tigamu di rohari sai tomasi orohakon tu inganan hati bui sai tunggu Tuhan balam solho tulang bumi tu inganan muda toma sai lapa tokolah kaki Tahati dakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatudusa natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tidukuhon ni si Maria naga bega-bega siat kon di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natu maun nabernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu panotur dum di tanom namulak mangulu diari patutuhon nama naik ke surga lahun tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosadi disimai bana pe mamulak surga tu tanom manghumi halak nama guru dohok namate au forsea di tor di purbadia jala adong sadahuria nabadia Huria atau panihala Kristen akan nabadia do dihasisani dosa do dihatai nama do mulak mangulu kusubut daging halak mate dohot dihamuluan nasora sudah amin. Tapi gema kor ama huria
Sunggul-sunggul dihita sadarion Kamis tanggal 10 Mei 2020 ima paringotan ari hananaik ni Tuhan Yesus di patupado 2 hari parmingguon ima dipukul 6.30 wib dohot dipukul 10 wib paduahon dung sadarion dung sidung minggutta anon di patupado pangapulion sian huriata tu keluarga ni amang kadita des regar inang bursilaban ria mahita madahoti ulau ni songonima sunggul-sunggul di pesata sadarion tuhat tama nama masuk-masuk marede mahita sian buka ede nomor 37 ayat seda dohot kudutna laos pasak pilihan.
Yesus Tuhan kami, kasih roh di hati, saya tetap bina di son di para loan nabi, patoku habisnya sudah tupai habi monang rodi ujung nasoko. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna hatani debata jamita di pesta bolon. Parningotan hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Ima sian Yohanes onom ayat 20 rodi ayat 20 tolu. Hujaha majumolo di hata batak. Aitorop ma sianaka sisiana naubigi sama dok. Hata nakasar doi. Ise pabegi-begi. Alai di boto Yesus ma di bagasa rohana. Naung marmungut-mungut tak kasisian na siala hatai. Jadi didok matuna sida. Tungalani ido hamu tergasip. Buhana ma anggo idau muna anak ni jolmai. Manaik tuinganan nahian. Todi ido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Akahata naung hu hata hotu hamu todi doi dohot hanguluan. Dalam bahasa Indonesia, sesudah mendengar semuanya itu, banyak dari murid-murid Yesus yang berkata, perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya? Yesus yang di dalam hatinya tahu bahwa murid-muridnya bersungut-sungut tentang hal itu, berkata kepada mereka, adakah perkataan itu menggoncangkan imanmu? Dan bagaimanakah jikalau kamu melihat anak manusia naik ke tempat di mana ia sebelumnya berada? Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup. Ima sahatna. Adong 5 hari na balga pesta. Parningotan na di patupa huriata. Di sadok huria na di Portibion. 5 hari raya besar umat Kristen. Jala daktar sirang nasada tu nasada nari. Dosdo balgani makna doho pakorhona pesta nasada tu nasada nari. Dia mai taguari majoloda parjolo Natal. Manang ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Paduahon hari hamamate. Patoluhon ari haheheon. Paupaton ima sadarion ari hananaik. Jalana palimahon 10 hari nari pesta honot tama hasa saur ni todi parbadia. Molo dangadong sada pesiani, molo dangadong Natal hatu tubuh, maka yang 4 lagi dang marlapatabbe. Molo dangadong ari hamamate, yang 4 lagi dang marlapatabbe. Songoni molo dangadong haheheoni Tuhan Yesus
Mari suang ma saluhutna songoni dohot arihana naikon. Atik pe sahira nau belgado di rohani ganup halak Kristen. Seakan-akan jauh lebih besar makna Natal atau Paskah dari hari raya yang 3 lagi. Padahal itu harus sama. Anggo di rohani siseyani daksiat tu rohana. Halak nau begesan na langsung dihataho Tuhan Yesus naik kemanai ke bana tu banua gijang daksiat tu rohana sida. Bagaimana mungkin omai di jolo ni turpuhon buasa di dok torop akasisianda nau begesa madok hata na kasar doi. Ala dibari tahun Tuhan Yesus di jolo ni turpuhon au doroti ni hanguluani si panganon nasi tongdo dagiku jala si inumon nasi tongdo mudarku. Dalam bahasa Indonesia dikatakan sebab dagingku adalah benar-benar makanan dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia. Tidak bisa mereka cerna, tidak bisa mereka maknai apa artinya itu di dalam kehidupan iman. Dietong nasida mai songon kanibal menafsirkan secara literal mengalang daging ni jolma, manginum mudar ni jolma, terbatas pemahamani. Ido bena molo didok nang di salam tangiang pembukaan di Jamita, damai sejahtera yang melampaui nasumurung sian saluhut naroha, melampaui segala akal dan pikiran. Memang daksiat tu rohana sida. Ay bohamba henom mangato daging ni jolma na rohana sida. Bohamba henom manginum mudar, hatana karas doi, hatana kasar doi, ninna kasisiani diboto Tuhan Yesus mai. Alanima dung ala di sitadaroha do Tuhani. Aya ono pulusada di boto Yesus ma na di bagasar rohana. Di boto Yesus do nuaeng boha di bagasar rohatta. Di boto Yesus do boha di nama satu hita 5 tahun, 10 tahun, do manang sadi hari pe dia tahu. Karena Yesus itu maha tahu dan maha hadir. Kemahakuasaannya tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Ibana do mengatasi saluhutna. Alani didok Yesus. Tungalani do hamutar gasip. Bohana manggo ida munana ni jolmai manaik tuinganan nahian. Ini juga sulit tadinya mereka pahami. Songon nani dok ni si Thomas. Gari lahodung di Papua dongan nasi seani naung hehe Yesus siat tanoman jalan naung di lubaho Tuhan Yesus si Rosi Thomas madok dak porseausi saleleng sodi ida matakon bogas ni pakuna di tangan nai labang na di tangan nai dak porseau disi. Betapa sering juga kita memiliki iman seperti itu. Kita tahu iman yang menyelamatkan itu adalah iman yang sungguh-sungguh percaya bersandar kepada Tuhan. Tetapi sering sekali, apalagi di partikian waeng, di era digitalon, era teknologi na semakin meningkat, nga torop, nga hira sudeboy di patupa, hapistaran ni jolma, holat todi nama, nyawa nama. Robot nga jauh melebihi kemampuan ni hita jolma.
Sada robok boy mengalahkan ratusan ribuan tenaga manusia. Ngagudang, dakola tubula benauk sahat. Ngagudang di patupa. Sehingga banyak orang mempercayai sesuai dengan akal. Masukkah itu ke dalam logika? Apalagi molo parpisika. Manaik tubanua gijang. Hata Batak, molo bahasa Indonesia sorga, bahasa Batak adok tolu banuaon. Banua Toru, Banua Tonga, Banua Gijang. Bodo tak terjemahan di hati Indonesia, benua bawah, benua tengah, benua atas. Songoni hidup pemahaman nih halak Yahudi. Memang dang mampu bahasa Indonesia menerjemahkan Banua Toruon. Ido hataha persiau tena tuat tu Banua Toru dung ditanam. Anggo bahasa Indonesia turun ke dalam kerajaan maut. Naik ngatusata. Banua Toru bukan menyatakan ada bawah, ada tengah, ada atas. Alam molo diterjemahkan Banua Toru kerajaan maut, dunia, ima Banua Tongaon, Portibion, Bumion, dan sorga. Banua Toru, tuat Yesus. Tolu pemahaman on naking tolu makna benuaon, Tuhan mengatasi semua. Ikom masuk ibana tu Banua Toru, kerajaan maut, tetapi kerajaan maut tidak menaklukkan Yesus, justru sebaliknya Yesus yang mengalahkan maut itu. Ikom masuk ibana tu si lahomanaluhon mauti hamateani jala hehe diari patoluhon. Hehe diari patoluhon tapahami naking mulak tu Banua Tongaon dung haheheon nai di Portibion selama 40 hari. Sebelum naik tu Banua Gijang. 40 hari itu adalah masa penataran. Masa untuk meneguhkan iman dari para murid. Sekaligus juga meneguhkan iman dari seluruh umat Kristen. Supaya tidak ragu dengan 5 hari raya besar yang saling berkaitan. Asa unang ganggu rohata naung manaik Yesus tu Banua Gijang. Itu memiliki makna yang besar bagi kita saat ini. Dia mai alahatan itu hata madok nama naik tu Banua Gijang parade inganan. Menyediakan tempat bagi setiap orang yang percaya di surga. Jala di baga-baga hodo. Dung adorak soma naik. Unang daw-daw kamu. Siat Jerusalemi maksudna martangiang mahamu toktong. Ay surok kuma todi pangodianani madongani hamu. Ima todi parbadia 10 hari sesudah kenaikan hasa saur ni todi parbadia. Laos ima parjongjong ni huriai pitor tergerak sude. Nah sanga lomos rohana sida dung mate Tuhan Yesus diparsilakom macelea. Nak penaung hehe tong dope adok keragua dinasida mulak dope piga sisianon termasuk Simon Petrus mulak gabe si jala dekke. Sanga naing madele ibana putus asa dang toho beon dinna ibana. Sanga ditinggal honibana tohonon nai adang diau beon. Mulak na mau mardeke sempat dia jatuh. Makanya 40 hari dipakai Yesus do haheheon nai laho patoguhor roha. Unang adong madok dak tutu mate dak tutu hehe. 40 hari itu dia bersekutu marsaor. Songot tu si Thomas nasopor seai yang gosodi ida si malolong na. Yesus madapot tonibana dia matangami Thomas.
jamama idama bogas nilabangi dungi pitorudu dosi Thomas manukap tuhaku jala debataku dungi Roma Tuhani madok martua ma naporsea atik pe sodi ida asa ngator nang majuluani hita memang saya tadok do molo adong naung majuluani hita turut berduka cita itu wajar secara manusiawi. Tetapi secara iman kita meyakini songot Tuhan Yesus menaik mulak ninda, mulak kembali ke tempatnya. Kita juga meyakini halak natahaholongi naung majuluani kita, apakah itu orang tua kita, apakah itu suami atau istri, apakah itu anak kita, apakah itu siapapun itu yang kita kasihi, kembali ke rumah Bapa di sorga. Ini harus melekat. Jala di sido hatani Apostel Paulus madok asa Kristus do hangulua diau jala laba nang hamatean omana patuguhor rohata na parpudi sahali dangapala marhado mua beon alay songo pergumulan ni huriat taon di hari hananaihon dohonok kusial langgatanon pergumulan bersama ngatung macai tiurbe nyadalat tau tuson anggo di son saya ditutup do dalan dahon open do dulu nama laos tutupon lenung nga 3 hari makatai hamin na pigarion terutama na 2 rion doh amang situasi jabat Ape songgok doro hakwetong ala dakuripu songoni hatokna tanggal 29 Mei paling lambat harus ada penyerahan antara pihak Sumarekon doho amang situasi jabat dalam artian doho hitadisi ngahujaha surati memang molo hudok salah dunian molo hudok terlalu tenggo jamita pertanyaan nabudari tepas soma tinggak kumanasan hinol sohomi aidi sari hodohamu songon namolo modum bohadun waeng tanggal 20 siang ngajonok molo so sanggup manggara robo hado amang situasi jabat niku batal ulu nama tutup paulah ku hepengon nina sida nauksian hure daktar bayak konao molo pola gabe ditutup muse. Kenapa sampai saya katakan ini? Allah ngata bolus lebih setengah perjalanan, setengah perjuangan. Tanggal 20 sia begitu ada uang, sertifikat sudah. Dari pihak Sumarekon. Unak pola ragu behita disi. Au mohon maaf do molo adong hataku nama salpuhu tu donga parhalado alanion bahasa tulus tehenin naroha. Saya ulu do hata tanpa sadar masal puhu tu dongan ama tu hamuakai nanami ati beha tu jolo nama berengota bohadon. Kalau kita katakan ini alok masih tutup mak kita dona luangan. Karena ini untuk anak cucu kita. Dang berengota betu pudi. Alanian no panitia doho 2 ganu panitia nasian wilayah merapok doan doduk siduk. Alangeta pakai hata pangapulion. Togar panugar-nugarion no togar-togar. Duk sidungian no merapok do panitia. Satu kidoi. Ale tinggal mahita dohot parhalado. Asaboy tuntas. Hati BH sadi hari sudah yang go padita kan ikom marlaurodo unang adong kusada tok tongau ngalas rohaku sada hita sude ngalas roha pungwanina Esther Naomi tok sada dan adok persoalan tohode
alai bohama hita mangehaihon tusima hasadaun di rohata. Yakin doa Allah itu sungguh luar biasa. Sejarah perjongjong ni huriope, bagaimana tantangan perjuangan ahamagogo muna harwa kana tua-tua ina jolo ngaku katorop naung borhat kembali ke rumah Bapa di sorga. Tetapi kita bisa menikmati ini. Dak sedia ini narohata donian asal ma sada rohata. Mohon maaf molodang berkena di rohata alaiko pasahatokwe karena ini mendesak. Tuhan nama masu-masu. Amin. Maulia tema Tuhan. Naung manaik doho tu banuagi jang parade nganan dia kana porsea diho. Asa hana naik mi gabe hana naik mai dihami. Dang portibiok kape inganan nama noktong dihami. Dang hamatean ujung ni saluhut. Alai porsea situ tuduh hami alani hatami. Na porsea ido na puna hanguluan si saliling nililing na. Gabe hamonangam mai dihami. Asaunang ganggu rohanami maka porseai jala mangihut toko di hasianganon. Nakpetorop gudang aka tantangan paru kilon naiko si bolusan nami. Napos dorohanami donganammu joloanammu hami di saluhut akalakanami ajari pargogoi hami Tuhan. Pasu-pasu ma akadongan nami lehon hahi pasun na di bagasan parsahiton na peak di bagasna. Songonido na peak di rumah sakit. Torop sopiga ruas ni huriam. Na di bagasa parsahitoni. Na mangido pemulihan saya lehon ali Tuhan hahi pason. Songoni nangaka keluarga rumah tangga nama kasih holi di hagabeon ni anak dohot boru tuhodo hami maporu say lehon ali Tuhan. Na pinarsita ni keluarga asiroham nangakaya nakon nami naungtuk umur na marhasohotan. Tuhodo hami toktong mangido maporus. Saya patongom makasih rokap ni tordina nama biar midaho. Urupi pargugoi manang program ni huriamon. Dinalaho patu papa sidukon. Program pengadaan sarana dalan doho parkir. Huboto hami nabasa dalan namora doho. Nung ngatung matsegudang akapasu-pasu nauk pinasahat mutu hami. Lehon hadameon, lehon hasadaon ni roha dihami. Ruas ni huriam nang parhaladope. Marsangap mahomar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Susadi rade di hodiani sai berendo pak Yesusi soho ugut-uguti paso soho ugut-uguti paso soho silabi tumpi campana ilibi sato kita sebui soho ugut-ugut di paso soho ugut-ugut di paso soho
mujalamo masai do silabi tuki campana ilimi saton kinai masal pui soho uguti paso soho uguti paso paso saritabi tatang yakoma peleata martang yang mahita Ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehol-lehon na denggan doho na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaku parhasia kami pelean non. Patibulhon harajomu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todin. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ileoni toniro di pamotaku osado togoki roni saluhut hartaku kupasahan itu nasaun satokudo. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang na hudul di siamun ni debata. Hasangapod doho tamulia umma di horo di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohami nuai ngala naung monako jala di pabaki debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halo ngangat do sude dalammu ai di patutoru ho di rim tutoru ni saluhut alai gabe tumibo ho sian sasude jala maruli goar. Asa lopit saluhut uluni tot laho marsoba tuho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapo dala tu Banua Gijang gabe situani mali pomangodiho kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut ma bagabagam tu akka suruammu lekom tunasida sahala dohot hagogo siap Banua Gijang asamar mulia guarmu di portibion saya jari maka partohona di huriam asa hobar tu lomoni rohama ka aturan pamicango doho panugunoguon nani aturhon nasida tu huriam saya gomgomi jala paretai masaluhut huriam di sadok portibion asalam rarak jala monang huriami lehon hapistara siap Banua Gijang tua kaiduk nami, tua kapadita, guru Bibel Fro Diakones situ adohot evangelis. Asalam maraturan huriam di tano on. Saya pajongjong harajaumu di bagasa roha nami. Asamar hiras ni roha hami manguloi dohok mangiutoko. Pahok maroha nami tuho. Asahu hati dako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Saya payam mahatam dohok dame ni huriam asahu ingot tami. Dada hasianganoni nganan nami. Alai di Banua Gijang di Labung Mido. Saya ramoti mana manggonggomi hami dohok suruan na pinabakitna lehon tu nasida hapistara siap Banua Gijang dohok uduk ni roha asa dohok nasida manguloi paretam pasu-pasu masaluhu parpunguan ni halak Kristen. Sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nangpe di bagas nabe. Selam lokangi siya kami dosa dohok sude na pasoratok kami di hasianganon. Asalam malungu kami paimahon. Harorom mangalapami tulabung ni amai. Amen alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari.
sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dota gogoon rodi hasagapon saleleni lelena. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodak ke Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. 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 Kami atas nama Sude Parhalado di Huriata HKBP Harapan Jaya doho Sude tim nomor hobas di minggu sadari di hari Hananaikon pasahaton tu kita salawuna. Selamat hari Hananaik ni Tuhan Yesus. Horas, shalom.